Hildifis dwi'n antser o'n fawr. Fel arfer, mae'n anodd dilyn cynio, achos mae bob yn penwpian. Ond dwi wedi cael y job wan o ddilyn Paul, hwnna ddipyn o gyflwyniad. Dwi'n gofyn o ddipyn o gydymdeimlad rwan. Mae gen i gyflwyniad eitha cyffredinol ar beth da ni'n neud. Menter gymdeithasol ydy antur. Mae gennym ni ystod eang iawn o waith da ni'n neud. Wedyn dwi'n ymddangos rhywfaint ohonyn nhw i chi yn y gobaith bod o'n taro cord efo rhywun. Fel o Peter yn cyfeirio, mae'r antur mynd es bron i 10 mlynedd yr hugian a fe sefydlwyd gan y diweddar Gwyn Davies. Wel, mi nais o'n dipyn am hyn, achos be oedd gyn Gwyn a Benny Wold yn Paul a Benny Wold gyn Gary bore yma hefyd, oedd tân yn ei fol. Dwi'n meddwl, os da chi o ddifri am wneud rhywbeth, mae'n rhaid i chi fod ag angerdd, mae'n rhaid i chi fod eisiau newid bethau. A'r rheswm ddari Gwyn sefydlu antur oedd yn y 60a 70a oedd pobl o fanedd anableddau dysgu a wedi yng Ngogledd Cymru yn cael ei anwybyddu neu hel i ysbytai. A fe aned mab Gwyn efo anabledd dysgu, a Gwyn ei hun yn fel oedd o'n ddeud yn ddyn reit bwysig ar y pryd. Ond y cyngor gafodd o neu'r gorchymyn gafodd o oedd gyrwch eich mab i ffwrdd i ysbyty. Ond efo ddwy hyn am digwydd mewn cymdeithas waraidd. A pan da ni sôn am ddatblygiad canoladwy, dwi'n meddwl beth sy'n greiddiol ydy pobl wedyn, na'i'n reid yr hanes i gyd, ond fe ddari Gwyn fynd o gwmpas sefydlu'r antur yn gwmni cyfyngedig gan Elusen. A'r bwriad oedd i greu cyfleoedd gwaith, a mae hynny, fel wylwch chi yn y sleids yma, wedi arwain at bethau eraill. A da ni'n gobeithio am bod ni'n cael yn ystyried yn gyflogwr canoladwy. A da ni'n gweld o'n bwysig iawn bod ni yn gweithio ar ddatblygu canoladwy yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn amgylcheddol, sydd yn bwysig iawn i ni sy'n cynnwys diwylliant a iaith hefyd. Pa wasanaethau dyna ni'n ddarparu? Da ni'n gweithio'n agos iawn o Cyngor Gwynedd yn y gwaith ailgylchu, a dwi'n rhedeg yr ailgylchu, dwi'n teuddu sôn dipyn am hynny. A dyma weithiau mae'n hawdd i bobl yn y trydydd sector weld yr awdurdodau lleol eill ar cynulliad fel rhyw elyn. Wel, da ni'n gorfod cydweithio mewn unrhyw gymuned, a wedyn da ni'n gweithio'n agos o'r cyngor. So da ni'n cael yn ffordd yn hir bob tro, ond dyna byddai natur unrhyw berthynas. Da ni'n gwneud lot o waith ailgylchu ac ail-lefnyddio. Da ni'n gwneud oddeutu 1,000 o dinelli y flwyddyn rhwng y dodran, y plastigion ac ati, ond na'i'n sôn gormod am hynny. Ond mae o'n ddifur y cyflwyniad gyda ni cymuned Pont Hafren bore yma, a mi wna'i sôn y ddiweddarach am y dillad, da ni os wnewch chi gofio hynny. Un gwasanaeth da ni'n gynnig ydy llarpio cyfrinachol. Dwi'n ddim os di eirwyn yn gyfarwydd y cyfieithydd. Llarpio di shredio, confidential shredding. Da ni'n un o'r chydig cwmnïau sydd yn cynnig y gwasanaeth yma yng Ngogledd Cymru, sydd o Gledd Cymru. Mae Parian Evans yn y drewydd yn gallu neud o, ond da chi angen bod yn ffarm sydd â lot o bapur. Mi na ni gasglu un sach o Llanbryn Mair neu un sach o Wrecsam. Dydw i ddim yn broblem i ni. Da ni wedi cofrestru, da ni wedi oswirio'n llawn, da ni gwneud gwaith i ddoctoriaid, milfeddygon, cyfrifwyr, yswirwyr, cynghora, da ni'n neud o'i bob. Beth sy'n digwydd fel arall yng Ngogledd Cymru, di mae lorian dod o Wrecsam, o Gaer, o Lerpwl o Fanceinion yn neud y gwaith yma. Wedyn da ni eisiau cadw'r gwaith yn lleol, achos pan da ni sôn am ailgylchu a gael ddefnyddio, ddim gwastraff da ni sôn am, ond adnodda, a mae yna werth i hynny. Ac ar hyd y blynyddoedd yng Nghymru, da ni wedi bod yn allforio'n adnodda, boed nhw'n goed yn lo yn lechi, a da ni'n neud o ar gollad, a da ni eisiau cadw'r pres i'n hunan yn y cymunedau. Da ni hefyd yn cynnig cefnogaeth 4 awr ar 20 i bobl sydd ag anableddau dysgu fyw yn y cymunedau eto yr elfen gymdeithasol. Mae gennym ni gynllun hamdden, gynllun gwyliau. Da ni'n rhoi cefnogaeth un o bobl ag anableddau dysgu dwys. Da ni'n medru cynnig gofal personol, mae hynny'n cael ei reoleiddio'n dyn iawn gyn y cynulliad. Da ni'n newydd gael archwiliad a di basio hwnnw. Mae gennym ni gaffi ac o digwydd bod fi o'n i'n dre newydd yn ddiweddar yn siarad o Gary. Achos da ni'n teimlo, da ni'n mynd tyfu hanner digon o fwyd yn hunan, fel o Paul yn gyfeiriod. A ella bod ni wedi tynnu'n sylw oddi ar hynny, ond mae'n sicr yn rhywbeth. Da ni'n newydd hysbysebu benodi tirmon neu garddwr neu tyfwr. Rhywun i weithio llawn amser dim ond yn tyfu bwyd i ni. Wel, fel o'n nici ddweud bore yma, da ni'n mynd llafurio'r pwynt bod ni'n gweithio fo bobl efo'n ablu dysgu neu cleienta yn cydweithwyr ni ydyn nhw.
ond mae'r gweithwyr sy'n gweithio fo ni, da ni gyd yn dall yn gilydd bod yr incwm sgynno ni yn aros yn lleol. Felly mae gynno ni fanciau dillad, da ni'n gwneud lot ar hynny. Da ni'n gwneud gogle Gwynedd, a mae Seren o Flaenau Ffestiniog yn gwneud 10 Gwynedd. A mi'n ei gyfeirio yn fama rwan. Mae dillad a defnyddiad, ysdi rei chydig o ffigurau, chi'n 3% o'r gwastraff sy'n mynd i fynd sbwrial ar gyfartaledd. Dwi'n gwybod bod yn amball i'r sy'n gwneud lot o waith ar ailgylchu fama, ond mae y tua 3%. Felly, os da chi'n gwneud y mathemateg, mae'r 800 unall o ddillad a defnyddia yn mynd i'r bin sbwriel yng Ngwynedd bob blwyddyn, os dyw ddim yn cael ei algylchu, yn amlwg mae'n fwy yng Nghaerdydd ac ati ac ati. Os gynno ni'n diddordab yng Nghaerdydd, na llefydd eraill, da ni'n sbio ar yn cymuned ni. Llynar, wnaethon ni gasglu a gael defnyddio 100 unall ag 20 o ddillad. Oedd o'n fwy y flwyddyn cynt, a'r rheswm oedd o'n fwy y flwyddyn cynt ydy, mae yna fwy o gystadleuaeth erbyn hyn. Mae dillad yn werthfawr iawn, rwla o 500 punt y tunall ar yr isafswm i filoedd pe mod i gael ei ddiddoli. Wedyn da ni isio cadw'r gwerth yna'n lleol ac i ail-droio yn y gymuned. Be da ni'n neud? Da ni'n hel, bellach da ni'n mynd hel fwlwch i luniau fyma, bagia a mil pafin. Da ni'n mynd gwneud hynna bellach, oedd o'n gweithio a un o'r broblemau gynno ni. Oedd bod pobl yn dwy'n y sacha ni, a fod i ddigwydd i Seren hefyd, am bod na gymaint o werth. Mae'n werth i bobl ddwy'n, a wedyn mae gynno ni ddau achos llys di bod yn ddiweddar, lle mae'r deunyddiau mae'n cael ei dwy'n. A mae hynna'n rhoi negas i ni wedyn bod ni mewn marchnad gystadleuol iawn, a mae'n esiampl yn ddiweddar. Oedd cyngor Sir Fflint wedi tendro gwasanaeth ailgylchu dillad, ac mae hwn yn berthnasol iawn i'r fforwm mas gynno ni heddiw. Ond na fenter gymdeithasol o Fflint wedi trio am y gwaith, a dwi'n meddwl bod o werth, dwi'n meddwl, dwi'n amcangyfri, rhwla rhwng 100,000 a 100,000 a hanner y flwyddyn oedd gwerth y deunyddia yn iwn a werth 100,000 a hanner yn y banciau bob blwyddyn. Ddari Fenter Gymdeithasol Dendro, wnaethon nhw sgorio'n uchel iawn ar yr elfennau cymdeithasol, ond wnaethon nhw ddim ar yr gwerth am arian, a dwi'n dweud gwerth am arian achos dwi'n sinigaidd iawn am hyn. A'r rheswm dwi'n sinigaidd ydy, cwmni ddari ennill oedd cwmni o'r Almaen. Mae nhw rŵan yn mynd ar dillad o Fflint i'r Almaen i gael ei didoli, felly dim swyddi lleol, dim incwm lleol, a mae'r cyngor wedi gweithredu mewn modd hollol gibddall. A dwi'n gobeithio fi Peter efallai fedru bwyso'r Peter yn mynd ar negas ma'n ôl i'r cynulliad. Achos lle mae'r synwyr yn hynny? Bod dillad yn mynd o Fflint i'r Almaen. Achos os dwi'n digwydd yn Fflint, neitho digwydd yn Gwynedd, Powys, dim broblem. Os dwi'n mynd i fforddio fynd o i Fflint i'r Almaen, mi wnawn nhw fynd o Powys. A fydda ni'n colli'n adnoddau, colli'n swyddi lleol. Da ni'n cyflogi 89 o bobl, mae gynno ni 44 o weithwyr ac yn y bledd. Da ni wedi dangos y lluniau. Dwi'n wedi sôn dim am y tais gynno ni. Da ni'n mynd esbron i 10 mlynedd ar hygian wedyn, da ni wedi esblygu dros yr amser hynny. Ond beth da ni wedi gwneud ydy trio cadw'n driw i Weledigaeth Gwyn Davies ac i'r gymuned. Mae Wein Fawr 6 milltir o Gaernarfon, pentra o ta 1,000 o bobl. Mae yna 300 o bobl yna'n aelodau o gwmni antur Wein Fawr. A mae gennym ni 11 o gyfarwyddwyr sydd yn wirfoddolwyr. Ond mae o'n fenter reit fawr erbyn hyn. Ac ystyr antur yn yr antur Wein Fawr ydy venture. Felly, da ni yn mentro, mae'r rhaid i ni wneud hynny. A yn ddiweddar, da ni wedi sefydlu'r rhwydwaith o fanciau algylchu a draws y cymunedau. Ac oherwydd bod yna gystadleuaeth, beth o'n i'n neud rŵan ydy gweithio efo ysgolion, a welwch chi o sleid. Da ni wedi cael 90 gwybeth fe bynnag 10 canran o ysgolion lleol yn cefnogi ni. Nid oherwydd bod ni'n gymunedol, ond bod ni'n talu nhw am y dillad. Da ni'n rhoi pris da iddyn nhw, da ni'n cystadlu efo'r sector breifet, achos mae'n werthau ni. A wedyn da ni'n talu nhw yn brydlon, da ni'n dweud, o dalan i chi tymor nesa, ac yn dreifio ar y marwan o'na fan yn dod o Northampton i Gaernarfon i hel dillad. Wel, dyma'r synwyr yn hynny, a ddyr ysgol wedi bod yn cydweithio efo nhw, ond nhw gweithio efo ni rŵan. Mae'n trosiant ni bellach yn 2 filiwn. Mi ydan ni, mae llai na 5% o'r trosiant yna yn grantia. Mae gennym ni lot o gytundebau mewn lle, a mae hynny'n hollol hanfodol i ni. Mae'n rhan fwyon, efo cynghorau, da ni'n cuddio hynny. Ond da ni'n gweld bod yna le, da ni'n gwneud yn ardal ni. Mae Seren yn Blaenau Ffestiniog, mae Crest yn Llandudno. A dwi'n meddwl, yn y gogledd, mae yna rwydwaith gryf, lle fydra ni fwydo fewn i'r rwydwaith yma. Yn digwydd bod, fi'n gweld gariau ag elwyn o Arts Factory fis dwytha. Fydda ni'n mynd o gwmpas a fi'n gweld pobl yn Abertawe hefyd yn rhannu profiadau a ffeirio syniadau.
Felly mae'r cynnaladwyedd economaidd cymunedol, mae gynnon ni amgylcheddol, da ni'n naturiol yn cynnwys yr iaith yn hynny, achos mae yn rhan bwysig o'r amgylchedd yn ni'n teimlo. Da ni wedyn wedi, dwi bron o dod i derfyn, da ni yn ddiweddar, da ni wedi gweithio o'r Carbon Trust, achos tyda ni yn arbenigwyr ar ynni a tanwydd o math yna beth gweithio o pobol, da ni. A dwi eisiau sa gwall Paul yn troi'n wyn yn gweld rei o'r pethau sgynno ni, da ni'n newid ei PV i fyny a da ni'n cweit yn saff sy'n mwyn gweithio, ond da ni'n gweithio teg at hynny, achos da ni'n gwybod bod yna 9,000 o arbedion posib yn edrych yn y tymor byr. 9,000 fo'n blwyddyn wedyn da ni'n gweithio ar hynny. A da ni'n sbio'r leihau defnydd a sbio'r y syniad o'n ni cynnaladwy hefyd beth sa'n ni wedi'n neud ar hynny. Wedyn gynno ni lot i ddysgu yn hynny beth. Wedyn jyst yn sleid i gloi. Mae gennym ni ystod eang o bobl yn gweithio ni, ond yn y diwad, bobl ydyn nhw, a chonod i'n blaenoriaeth ni, a dyna be oedd gweledigaeth Gwyn Davies, oedd bod ni gyd o bobl, bod ni'n heiddi cael yn trin fe'n pobl, nid pethau, a dyma ar hynny. Mae'n ei gloi. Diolch yn fawr.